¿Cómo afecta a la motivación del alumnado el trabajo en un entorno semipresencial? Bienvenidos y bienvenidas a este vídeo en el que veremos cómo afecta a la motivación del alumnado el trabajo en un entorno semipresencial y qué podemos hacer. La herramienta y la metodología empleadas van a condicionar todo el proceso de enseñanza. Por lo que no parece adecuado trasladar las actividades que se estaban realizando en un contexto presencial a un contexto de aprendizaje en remoto, se hace mucho más necesario planificar el proceso. Es imprescindible crear un clima de confianza mutua entre docentes y alumnado con cuidado especial en los aspectos emocionales y la empatía. Es muy importante conocer al alumnado, sus expectativas, necesidades e intereses, conocimientos previos, así como sus posibles dificultades y limitaciones con las competencias digitales y la posibilidad de ayuda y de conexión remota. No olvidar que las herramientas digitales facilitan la comunicación y el acompañamiento al alumnado y la persona docente cumple un papel de guía. Es conveniente variar entre las estrategias de aprendizaje, alternando actividades individuales con otras de trabajo grupal. Es muy útil emplear diferentes herramientas de evaluación acordes al momento del aprendizaje y al agrupamiento del alumnado y con una función más formativa que calificativa. No caer en el exceso de estimulación en forma de sonidos, imágenes e información porque puede provocar una sobrecarga en la capacidad del cerebro para procesar información e interferir en la capacidad de concentración de las personas. El exceso de estímulos atractivos en las pantallas puede parecer que motiva al alumnado porque se siente atraído hacia elementos novedosos o con mucho movimiento. Pero este es el ejemplo de una motivación mal entendida porque lo único que se consigue es distraer la atención y obstaculizar el aprendizaje. Las herramientas tecnológicas no son ni buenas ni malas en sí mismas, el uso que se dé de ellas es lo que determina si resultan favorables para el aprendizaje. La motivación para mantener la atención en la tarea parece estar más relacionada con la propia tarea que con la herramienta empleada. Estos han sido nuestros consejos para mejorar la motivación en un entorno de aprendizaje semipresencial. Gracias por tu atención. Cruz Roja, Programa Operativo de Empleo Juvenil.